cakacaka ena waraki mai e madua. Na, sa ciqomi saka tiko na kamunaga, na kamunaga vinaka, na kamunaga mai. Vakalougatataka saka tiko na noda tiko na turaga na iTaukei. Na, sa tiko saka na turaga na Vunivalu. Tiko saka na italatala, au tiko saka na lewe ni vanua. Au gusudratou saka tale tiko na ivakalesilesi vakamatanitu, na vakavinavinaka, na veikidavaki vakaturaga vakavanua, kidavaki saka tiko kina na ilakolako vakamatanitu. Au dabe saka tiko na veitacini vakaminisita, dabe saka tiko na turaga na komisina. Ira yadudua na vakalesilesi. Sa gusudra saka tiko na vakavinavinaka, na veilagiti kei na veivakaturagataki. Au tukuna saka tiko ni dua na macawa vinaka vei au na macawa sa qo, baleta niu mai tekivutaka na noqu porokaramu ena loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri. Vakabibi na kena mai dolavi saka tiko na vale ni qasenivuli vou ena Vuakece Primary School. Levu sara na veika vinaka e yaco i Viti ena macawa sa oti. Na macawa ni liu a tiko a vuki saka kina na turaga na peresitedi ni Isireli. A veisuka saka mai na noda vanua. Macawa sa oti a veisuka saka mai na marama Prime Minister ni vanua o Niusiladi. Macawa sa oti saka tale ga a dolavi kina na wavu vou mai Amuri, mai Sigatoka, ka tiko saka na kena isau vakailavo ena 1.73 na milioni na dola. Tara vou saka tale ga na koronivuli saka mai Veisaru, na Veisaru Sanatam Dharam School. Ka rauta saka tiko ni 2.6 na milioni na dola na kena isau. Dolavi eso tale ga ni na raica saka beka na vola tukutuku, dolavi saka tale tiko ga na maketi vou mai Namaka. Ka tiko saka na kena isau ena 4.8 na milioni na dola. Ena saka beka ni yacova na milioni na isau vakailavo ni vale ni qasenivuli ena loma saka ni tikina. Ia au cabeta mai na loma ni vanua baleta niu kila na bibi ni nodra vakavaletaki vakavinaka na qasenivuli, ka na laki vakavotukana ena nodra vakatavulici na luveda. Era saka na luveda na makubuda na dabe saka tiko ena mataka na sigalevu saka oqo. Ena sega saka ni rawa ni da biuta e dua na isau vakailavo ena noda tiko vinaka na lewe ni vanua. Vakabibi ena nodra bula na qasenivuli kei na itavi, itavi levu ni veivakatavulici era vakacalati saka vei ira. Oqo na vuna ni na raica saka tiko kina na nomuni Prime Minister ena nona laki dolava na vale ni qasenivuli ena veiyasai Viti. Era tara na vakatagedegede vinaka ka mera taleitaka na qasenivuli na kena tawani. Oqo e dua tale ga na sala me vakavinavinakataki kina na matanitu na nodra solia tu na nodra gauna na turaga kei na marama qasenivuli ena veitavulici. O ni na kila vinaka saka na lewe ni vanua ena Vuakece na bibi ni kena tara ena vakatagede vinaka na vale, vakatagedegede vinaka na vale, vakabibi na veivale ni matanitu. Vakabibi saka tale ga ni oti na cagilaba levu o Winston ena 2016. Na cagilaba oqo a ravuta na koronivuli ka vakacacana vakadua na vale ni qasenivuli. Ia, na matanitu sa vulica me tara vou na vale, me tara vakaukauwa ka tara ena vakatagedegede cecere duadua. E gadrevi me tara na vale me sotava na cagilaba, cagilaba lelevu kei na revurevu ni draki veisau. Ni sa vinaka na vale, sa na qai yalodei ena veivakavulici na qasenivuli. Kemuni saka na turaga kei na marama, na matanitu e vakabibitaka na nodra tiko vinaka na qasenivuli. Na vinaka ni nodra itikotiko ena vakatautaka na yalo ni nodra vakatavulici na gone koronivuli. Oqo sa rui bibi saka kina me ra marautaka na vanua era vakaitikotiko kina. Me vaka ga ni sasagataka tiko na matanitu na nodra tiko vinaka na qasenivuli. E gadreva tale ga, gadrevi tale ga me ra raica na qasenivuli na nodra tiko vinaka na gonevuli. Na bogi au a sarava saka tiko e dua na nona moku e dua na gonevuli ni Ratu Kadavu ena Facebook. Na veika oqo e yaco na yabaki sa oti. Tarai au na cudru baleta niu raica na matadratou na makubuqu ena veimoku e caka saka tiko ya. Au vakabauta ni da na kauwai taucoko kei na kauwai saka kina na keda kece na itubutubu. Ena gauna oqo sa vakadikeva tiko na tabacakacaka ni ovisa na yaloyalo ya. Kau gadreva meu vakaraitaka e Viti raraba ni na matanitu ena sega vakadua ni ciqoma na itovo ni nodra vakalolomataki na luveda se dua ga na lewe ni vanua e Viti. Ia ena sega ni rawa, ena sega ni rawa ni tarova na itovo lolovira oqo na qasenivuli. Ena gadrevi kina na veivuke ni matanitu, na koronivuli kei na ivakavuvuli vinaka mai vale. Meda kakua vakadua ni bosoka vata na itovo ni veivakalolomataki mai na qito, qito ga vakagone, ni vosota. Meda kakua ni vakadua ni bosota vata na itovo ni veivakalolomataki mai na qito ga vakagone. Ki vei kemuni na gonevuli, sega ni vakaraitaki ni tamata kaukauwa kevaka e mokuta se vaculaka e dua na gone, e sega ni taqomaki koya rawa. Oqori e vakaraitaki ni tamata dokadoka ka itovo ca. Na tamata kaukauwa ena kilai ena nona dau tutaka na dina ka taqomaki ira na gone era vakalolomataki. Na itovo lolovira va oqo e tekivutaki ga mai vale. Sa dodonu kina vei keda na itubutubu meda vakavulici ira na luveda ena loloma ka mera vakaraitaki vinaka ena veivanua taucoko era lakova. Au gadreva meu vakavinavinakataka na qasenivuli ena Vuakece Primary School. Vei kemuni taucoko na qasenivuli ena veiyasai Viti, vinaka vakalevu na nomuni dinata na itavi e vakacalati vei kemuni, vakabibi ena kena bucini na nodra vakasama na luveda vata kei na nodra vuli. Ena nomuni dinata na cakacaka vakaqasenivuli, o ni sa vakaitavitaki kemuni sara tiko ga kina ena kena tarai cake na bula ni lewe ni vanua ka veivuke ena tubu vakailavo ni noda matanitu. Tiko saka na noqu vakanuinui ni ra na yacova e dua na vanua vinaka na cauravou kei na goneyalewa era vuli ena koronivuli oqo ena Vuakece. Ena vica saka na malanivosa oqori au sa mai dolava saka tiko kina na vale ni qasenivuli ena Vuakece Primary School. Vinaka saka vakalevu. Vale ni qasenivuli, nuitaki ni na soli na veivakalougatataka vei ira kece ra cudru loma. Ni sa masuta vata na nomuni veivakalougatataki.